Þá ætlum við að halda áfram í föstudagsþættinum og næst komið því að tala sýningu sem kallast Rýmisþræðir og verður í Ketilhúsinu og við höfum fengið að í Ketilhúsinu, það ekki? Opnar á morgun. Opnar á morgun. Já. Hvernig segðu okkur aðeins frá þessari sýningu og kannski heitinu? Sýningin nú bara afrakstur af svona eins og hálfsárs vinnu. Frá því í apríl eða á síðasta ári þá var ég kjörinn eða sérstar í útnefnd bæjarlistamaður Akureyri og þá hófst vinna við þessa sýningu. Þá var það sem sagt ákveðið mjög fljótlega eftir að þessi sýning er í Ketilhúsinu að myndi hefja 12. september eða opna 12. september 2015. Og þannig að það komið að því? Já, það komið að því. Og hvernig leggst það í þig? Bara, þetta bara búið að vera rosa rússipanareið allan tíma. Hvernig þá? Þannig bara, fyrst byrjaði ég að vinna við fyrir sýninguna í svona fyrir að sumar, sko, og hérna, var búin að plana mig svolítið mikið, að ég vil eitt plana sýningar, sko, mörgum sinnum, sko. Já. En vefur þannig, hann er mjög sein með farið, þannig að maður það svona setja sig niður á einhverjar ákveðnar hugmyndir og ég var búin að því og hérna, búin að leggja drauga því öllu og byrjuði að vinna. Þannig að hérna, svo bara í desember þá veiktist ég og bara tekið nú umferð í nokkra mánuði, þannig að ég þurfti að taka svolítið upp eigi og breyta öllu systeminu og breyta öllu, í rauninni breyta allir hugmyndafræðinu baku sýninguna. Já, það hlýtur náttúrulega að setja ansi mikið strik í reikningin. Já, það gerði það. Það breytti sýningunni og kannski var hún bara betri, ég veit það ekki. Kannski. Allavega varð hún allt öðru í sildum nátt að vera og kannski miklu fjölbreyttari vegna þess að ég svolítið svona eins og ég sé pínu skitsó sko vegna þess að ég að vinna á mörgu vígstöðum því ég þarf alltaf að vera að standa upp og skipta stöðu sko því ég get ekki verið lengi í á sama staðnum þannig að ég svona þurft að hugsa þetta allt upp á nýtt og þá fór ég hugsa þetta í rauninni meira út frá sagnfræðinni og sögu mannsins á jarðinni og hvernig vefurinn hefur fyllt okkur alveg frá örófi alda og ég til dæmis með til sýni sanna gamla vefstaði eða eitt sem sagt sem eins og gamli vefstaðar nokkar sem var notaður hér í 1000 ár og ég einmitt búin að vefa efni sem voru gerðir í vefstöðum þannig að ég fór þá leiðina jafnframt því að vera með myndvef sem alltaf svona mitt svona það sem ég mest gaman að og mest unnið að þá fór ég líka í það að gera efni eins og hún gerð hérna fyrir 3000 árum eða 5000 árum eða ég veit ekki hvað og síðan 1900 á Íslandi. Þannig að ég svona sameina bæðin að náhuga minn og hérna sagnfræðina og síðan bara ég í dag. Þú veist hvernig ég þurfti raun að spila úr hlutunum allt öðruvísi. Eftir áramótið þá gerði ég fyrstu myndvefnamyndina mína og það tók mig 3 vikur. Að gera svona 10 sinnum 10 með einum litlum putta. Það var þannig síka þunni. Þannig að þetta var svolítið mikið áskorun að skipta svona algjörlega takt og fara í eitthvað allt annað. En hjálpar það að vera í listinni samhliða? Bara svona ef við tölum persónulega? Já, ég ætla ekki að mæla með því að lenda í svona veikindum. Nei, en þetta gerir þetta mann, þetta breytir manni og maður verður allt, ég held ég komið bara, kannski bara sterkari og... Já, þú meira við í bataferlinu að eiga þessa list? Já, það algjörlega bjargaði mér. Ég hefði nú bara lent hérna geðdeild ef ég hefði ekki haft hæfinn til þess að... Ég var alltaf með lítið namma upp í rúmi og allstaðar. Já. Þannig að ég gat alltaf, þetta hafði fylgdi mínum sjúkdómum og ofbáslegu sársauki og mér tókst alltaf að yfirvinna sársaukan þegar ég var að vefa, ég gleymdi honum. Þannig að það hjálpaði mig gríðarlega mikið, sko. Kannski bara næsti eins og hugleiðsla. Já, ég náttúrulega hef alltaf verið mikið hugleiðslu og þetta var, mér tókst þannig líka alltaf að fara upp fyrir sársaukan og vefa. Það er alveg magnað og kannski tengir og þessa sýningu þess vegna svona marglaga, bæði tengd þessa sögu þeim og síðan. Já, þetta er eiginlega svona saga mín og saga kannski mannkynsins og líka svolítið hef ég ofboðslega mikið verið að velta fyrir mér í þessum veikindum og nú gaman að hlusta á hérna áðan í sambandi við sjúkrahús og Akureyri sem er algjörlega frábær stofnun og ég á þeim mikla þakki skilið að sko hvernig við sóum líka efninu. Við erum alltaf að kaupa okkur ný föt og við erum alltaf, þú veist, efni er þetta svo gríðarlega mikil vinn á bak við það að búa til efni og við spáum aldrei í þetta. En við þurfum svo að spá í þetta. Nákvæmlega. Við erum að klára bómullarforðana á jörðinni og hörin er orðið mjög dýr, ullin er auðvitað ennþá fáanlega, það verður fækka alveg rosalega mikið sjóðið fyrir þeim svo Íslandi og við erum ekki að gera efni til klæðagerðar, aldrei, það er bara búið hér.
Það stundum svo gleymum að hugsa í hring og hugsum svolítið í línu. Já. Þetta hlutirnir bara einhvern veginn birtast og svo hverfa þeir. Já, og svo bara gleymum við hvernig, Já. Við gleymum svo mikið upprunanum og síðan hvernig við ætlum að við, spila úr þessu öllu saman. Mm-hmm. Þannig að mér þykir mjög mikilvægt að fólk átti sig á því hvernig þetta allt saman á sér stað vegna þess að það tekur ennþá mjög langan tíma að þræða alltaf þessa þræði þó við séum í stóru, flottu, mm-hmm. hérna, digital vefstólunum skilu. Mm-hmm. Þannig að ég hann með vefstaði og myndöfnastól og ætla að vera að vinna inn í sýningunni allan tíma. Yndislegt. Og fólk sem var kíkja til þeim? Ég held að þessi opið bara í Ketilhúsinu frá 12 eða 1 til lunga 5 alla daga, nema mánudögum, þá ekki opið. Yndislegt. Kæra, þakkir Já. Fyrir komuna og til hamingju með sýninguna, verður gaman að kíkja til þeim. Takk fyrir. Þá bara komið að lokum hjá okkur. Þátturinn búinn í dag og ég óska ykkur góðrar helgar.